chia bà thăm xong group ông bà chung này tóc mù dương chỉ tì group xong group nạ chặt tăng cam vị thí nâng đã xâm rộp nâng rùl nâng việc mình dương tạo chỉ tì group nâng nạ chô ruông sát đập chỉ tì mê trầy nhóm nâng xong group mà phê nê tì và để cho này đạm màu ông tớ để cho này cứ cầm đực bọc nhóm cứ nhóm chăng dây đại sát trong miền bắc bị sạt tràn trong vị sai ập rộm hai tháng pi tua sốt đằng nón tháng pi bảy sập lỗ hốt một đợt phải chụp bon nè châu trong châu ni vót lớn ni vót hai cần đỡ tai nè châu ruộng trong vị sai sao chưa được đại nhóm đi đi nè nè đòi xa về tình cảm thằng anh đi dễ bị đường sao chưa được កាលពីក្រសួងបកលភារកិច្ចឲ្យខ្ញុំមុនដំបូងបងអស់នៅឆ្នាំ82ជានាយករងសាលាគរុជីជនខ្ពស់ទទួលបន្ទុកសិក្សាស្រាវជ្រាវនោះគឺថាការស្រាវជ្រាវពិបាកជំរុញបំផុតហើយពាក្យស្រាវជ្រាវនោះគឺគេខ្លាចបំផុតណាសូម្បីតែគេយើងខ្ញុំរៀបចំសន្យាសិទ្ធិខេមរៈវិជ្ជាជាមួយអាដាមសនសំណាងនៅឆ្នាំ 96 នេះ គណៈរៀបចំកាលពេលយើងកំពុងធ្វើហ្នឹងក៏គេឲ្យពិនិត្យទៅវាខ្វិតណានិយាយអីនិយាយអីគេថាដូច្នេះបានន័យថាពាក្យស្រាវជ្រាវពីដើមយើងវាគេថាសិនស៊ីធីវឥឡូវនេះស្រាវជ្រាវទៅជាធម្មតាណាវិធីកម្មមុនគឺថាខំរុញឲ្យស្រាវជ្រាវរុញបានច្រើនតែត្រឹមនឹងតែខែបត់ហើយនឹងសារណាបញ្ចប់ការសិក្សាមិននឹងចេញក្រៅនឹងអត់ណាហ៊ានធ្វើណាហើយដូច្នេះហើយក៏យើងយល់ថាឥឡូវនេះគឺថា ធ្វើគ្រប់គ្នាណាធ្វើគ្រប់គ្នាប៉ុន្តែនៅកន្លែងដល់ធ្វើគ្រប់គ្នាយើងត្រូវថាប្រម៉ែប្រមូលយ៉ាងម៉េចឲ្យស្កាស្រាវជ្រាវនឹងឲ្យវាមានប្រសិទ្ធភាពឲ្យវាមានគុណភាពរឿងមួយម្ដងអាមួយគឺថាឲ្យតែបានបរិមាណសិនណាឥឡូវបរិមាណហ្នឹងទៅទុបយើងថ្លឹងថ្លែងឲ្យវាគុណភាពឲ្យវាស៊ីជាមួយនឹងបរិមាណយើងអញ្ចឹងបរិមាណយើងវិវត្តនៃពាក្យស្រាវជ្រាវ របស់យើងហើយក្នុងការមករាយរបស់ខ្ញុំនេះគឺថាយើងមានប្លង់ដែលខ្ញុំនិយាយហើយប៉ុន្តែបញ្ហាសំខាន់បំផុតខ្ញុំចង់និយាយពីស្អីទៅជាការស្រាវជ្រាវការស្រាវជ្រាវរបស់យើងមើលនិយមន័យនៅក្នុងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រទាំងអស់និយាយច្រើនណាស់ជាការរុករកការស្វែងរកណាយ៉ាងស្វាហាប់ទៅជុំវិញបញ្ហាឯមួយប៉ុន្តែខ្ញុំសង្ខេបនិយមន័យទាំងអស់ ណារបស់អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រទាំងអស់គឺថាជុំវិញតែបញ្ហា3ទេបញ្ហាទី1គឺតើយើងត្រូវមានគោលបំណងយើងសិក្សាត្រូវមានគោលបំណងតើយើងចង់សិក្សាពីអីណាជាវត្ថុឬក៏ជាបាតុភូតណាអានោះគឺថាគោលបំណងប៉ុន្តែមិនត្រឹមតែគោលបំណងទេនិយមន័យកាលពីទសវត្សទី 90 ទៅអីគេថាការស្រាវជ្រាវត្រូវតែមានគោលបំណងប៉ុន្តែនិយមន័យឥឡូវវិវត្តទៅទៀតណា គេថាការស្រាវជ្រាវត្រូវមានលក្ខណៈជាប្រព័ន្ធដោយវិទ្យាសាស្ត្រពាក្យមួយម៉ាត់ហ្នឹងយើងមកវិភាគគេថាការស្រាវជ្រាវត្រូវតែមានមេតូឡូជីមានធ្វើដូចជំនាន់ខ្ញុំទំលងមូលគឺថាបុកយ៉ាងពួកឲ្យបានក៏ផ្លូវច្រកទៅទៀតណាឥឡូវគេថារឿងគិតពីមេតូឡូជីហើយស្រេចទី3ការស្រាវជ្រាវយ៉ាងម៉េចគឺ ធ្វើបែកក៏ដោយណាយើងឲ្យតែវាមានប្រយោជន៍ណាជាពិសេសឲ្យមានចរិតមួយគេថាមត់ចត់ស្វាហាប់មឹងមត់នៅក្នុងនោះវាបង្កប់ន័យថាធ្វើអីក៏ដោយឲ្យវាទួនដាច់ហើយមត់ចត់ណាមត់ចត់បានន័យថាមានមេតូឡូជីហើយមិនមែនបានមេតូឡូជីហ្នឹងទៅប្រើស្រេចចិត្តទេក៏ត្រូវមើលតាមដានវាលហូតបានន័យថាមឹងមត់មត់ចត់ ណាហើយនឹង flexible ទៅតាមនោះអញ្ចឹងន័យវាពីរយ៉ាងត្រូវមានគោលបំណងត្រូវមានមេទោតត្រូវឲ្យមានស្មារតីមុតតស៊ូមួយម៉ាត់ហើយមុតចត់3ហ្នឹងនិយមន័យសប្រងៃប៉ុន្តែនិយមន័យអាកាដេមិកវាលើសហ្នឹងទៅទៀតលើហ្នឹងណាត្រូវចេះសរសេរម៉េចឲ្យវាមានលក្ខណៈ logic ណាសរសេរម៉េច ឲ្យគេបញ្ចុះបញ្ចូលយកស្របបានហើយសរសេរដែលទាំងអស់គ្នាអាចមើលបានទូទាំងពិភពលោកវាទៀមទានស្តង់ដារផ្សេងទៀតនេះជា
chỉ requirement tí 4 tí 5 để chúng ta tiếp. Bởi tại chúng ta mục ở miền 3 sân. Ấy lâu ní chúng chẳng nị dây sâm khăn rồi bị rương nà à vậy tới chia ca sáu chiều mẹ nị dùng mình đấy vậy ca sáu chiều nữa nước nông vi sai ấp rôm chia vi sai nà để nông ca sáu chiều nông vi sai ấp rôm cứ kê lớn nị dương bị chỗ ta nợ đầm sông xa đi nợ bờ tây chưa lớn kê bị chỗ tang bị primary mày philosophy of scientific method kê bị chia ria bả đa tăng bị hiến sáng phê hiến ca bậc quân bị chê đặt assignment nó không nên là biết writing skill kê kê bằng hiến tăng bị secondary đối chứ này kê equip và hai một sự hạch đó dưỡng ban đo đom sáng xá đom sáng xá khá lê tiết vô tại hiến bà lõng hiến bà lõng những ác ca và lòng nó những đơn hai tháp và sẽ tập tiếp vì vậy ba nó thế mà tròn trăm hai dòng mà sốt ai cũ cái bên bất đồng nè bất đề với gia đề initiative nữa ấy nó cũ dân sập ngay đi quạt cùng miền phê đã xa nhà mình hay cài bật vì sao trong tòa là chẳng ai sợ chê đã xa nhà mình bất đề đã xa nhà mình cứ việc ngôn co luôn ai mình vô mà từng bấp cài cái chân càng nghe thứ cái chân hay đi chơi kêu na cầm sao hiên đã sang mình nói sao đây bộ đã được đã càng nghe kêu này mình chẳng chắc cứ thao vì CP lộc tiền nó chi học bằng nghĩa tương sky nè hay đi chơi một trong ai sao chết tôi thưa anh chẳng nè hay bồng bắc nhưng thật lại nít trong dễ thá cá sao chết cứ che cá bồng bắc hát nơi ấy bắt đó sơn thì sạch nó đã chỉ anh ác cốt bộ rọt bỏ dưỡng ở miền rừng mòm tiền chùm hố nâng tiền xâm mặt tiếp riêng cái và nhà xâm rạp bầm ra ở cổ bí xài chết xoay anh dùl nâng trẻ khí bí chà nà nâng thuê ca xâm nha thang đôi ai kỳ rịch ngay cả đó dưỡng chết xâm rạch chất khuôn ai chết đọc ra được khuôn ai miền tùm lốp xoay sạc xà nâng riêng hai riêng tiết nâng riêng bênh môi dưỡng vật đọc khuôn ai bằng phép nó mà đấy để miền vị thi vượt chia sẻ đừng chết tre đi vì phía bàn trầm trầu nhưng thưa ca dẻo chiếu miền pi giang nhưng đừng thả mũi phía cho ra nhưng phá sai dân tiệp mê tốt vẫn là mũi tiết cứ dân phá critical rước analytical thinking nó pi vị thi nữa để đọc sài bánh hà sài chiếu bàn có sang được thôn thiên đúc đó miên sạc đàn đồ bồ nâng sạc sức đập hiếp xâm rạp phá lạc đồ cắm nâng ác bắt bàn đàn tất tám cổ rụp xa mai ca nâng cả lạc tế xạ dương khơi nháy bà đi vọt ổ xa cam bì prai bù là lớn ta buôn dương toàn ta đo lạc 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 tế khá lạc kinh dây tì phía ám gì thế đó ta chắc ngài á dương cổ bông sạc nâng đồm nạc ca tì phí tì bay nà lời hay kê chô tì buôn tì buôn toàn kinh xùm máu phá lạc cái hào tì phèm là chúng ta mới toán nè đấy cho nên bởi bởi chia bộ rốt dưỡng ớt khăn nè ớt mean skill và anh thà smart đầy rồi cả vọt bà thô đi xương nực nông khuôn tế bởi tế dưỡng máy đi chùm ra ơn hơi tam toán kia đi đò ráp na phía xèo chiếu hơi dô cho bác tớ thà ấy ta xèo chiếu phía xa đi pra nâu lơ bê khung bê phùm à nâng bàn dưỡng bởi anh thà xâm rạch cùng đó bạn bởi xe áo chiếu là nó không xa lá tao một mục tế bởi tế dương ạ đi chìm ra đi dương tư chân đầu tư bởi tế chương lươn dương khơi chứ cả nai dương tư bình nứt từ tu xa nạ cách xa hạ cúng nó mới không ghen dễ ghen dễ với xe áo chiếu ní xe áo chiếu lúc nó hay phía xa dương xa áo chiếu biện nếu như vậy nó không xâm đấy mới không mới phung nữa nó chẳng ai nó ở toàn lưu nâng à chẳng hai ban thì dương của bà bắt bữa sau để không lên đà để bạc ca mấy chục một đô sắc xa áp vật nó có việc lại của một bên các thêm toàn máu của cùng nó bọc trong bên nó cứ thấy trong trên
mê khúm rứa có on phót cả nạ cam ca áp bí vọt khúm bán cho lo khách vẹn bà động bà đá bà xa lơ kháng áp bí vọt đây bởi tờ thư bán chùm này đang đang hay tờ thư mê khúm cứ tha bà tê hiếng chân lươn phót bà đáy bê na tớ mê khúm dương bán cho lo khách vẹn ổn đi khiêm sông bọ mù với nhầm tờ ngài hát đi xin đấy ở đó mới tí ấy nè lớp sơ rác sông khăn mấy khiêm trong sự khép thà đò ráp ná smart day sao chứ điếu trâm trâu thắt nực nông stệ rõm bọ phê chìa bò rọt dương cổ rũ bê nục tờ bà tê dương bàn chươn đường sở ra sông khăn nơi ca sở ra chứa không bị sai ở rùm dương đang hai thà sắp ngày đi dương thư ca sở kết miên kết đã sắp xa hỏi rõ nơi khe bỏ bọt đàn đi sạch dương sở xế bởi màn mần đo phía rồi thế đàn miên âm phạc rồi có miên phải giao cả vì năng thế thì như tùm rung đàn sở xế vô sở nhà bạc thế ớt miên phò phải giao trong ca bạc ra anh nâng ớt dễ đó tình hình đấy khoảng khai tình hình đấy chúc tình đấy ấy bao năng nó à phía tràn nó tình hình đấy chúc tình đấy khai dương mưa ta tầm rung ở ta xăm let it be cho bà nè chắc cái đã sẵn sàng à đâu mà phải phía rồi đây thì khai bọt đây mẹp dạo nè chắc cứ tha dương xác xì mà dương ta thà nét điểm miên phê lên mẹn tên cứ đi sát phí xí lý đó đấy nè đây thà rõ sản ánh đáy để chênh mùi mùi cú ta phở ca cát ăn vót cát bơ mà toàn cát có túc phê thàm phê nam mùi dương phương đà bắt đầu thàm mưu tới do chì ca mà cát tôi chìa cả lạ thị xã bà chìa bán rửa nà cốt anh ấy cú ở sọc sản đài đại dương west thôn thiên dương một phật dân dương cực thấu vì cha nà làng bình chẳng ổn những mẹn lươn thì sắp thế tặng ổn cái đâu vì chia propon tiền kêu đặc nôm tiền rất là bao sắc xa tiền đi sát chuột ai phong nè vấn đề vậy để chỉ cả ta cần lư kinh sát chuột ai pro bởi dân chẳng lo chẳng miền bị gió chẳng miền ám phát nộp về để cái pra từ ngày cái đó á tàu dân cứ thả proactive môn supervisor chẳng ai bắt trong chuyện này nôm thả tôi chia supervisor giang na cả đời nếu dương không riêng philosophy, không riêng statistics, không riêng methodology, không integrate, chấm nét đăng tiền on nữa, tư chi chấm nét đăng bật luôn thôi, proactive supervisor quạt cả là ao tư khi, ao tầm rái tầm rong bên đó này, công việc quạt chi crew, chi crew ban này thay dương thở tam cục, nè, đi sát thở chăng lăng, tớp đi khép bớt dương ngớp rồi à stress hole quân lập hiệp nâng bàn dân bảo bán á đò chấm này đăng dương bà hà phía xa kia tăng ốc mê khmê nắp tôi tui xa kia khmê nắp chặt tục thà chôn bà ca chiên kế bán đối chân này miên tè riêng bí xa mô phiệp riêng bí kia tờ vinh tờ màu hay bà cô này sát luôn ái chiên nẹ bà rê sạc cam đã chết chân đăng thà nà lõ nà trâm trâu hay đa tờ bởi sự khâm hay chạy đạc khả nê lực rưu đặc nôm chạy đạc khả nê cứ tha mình đăng bê ná quân lập hiếp nên khai bót bí cho đi bỏ dưỡng bàn bí giáo mẹp vô tập ra bạc thị dưỡng đăng hai tha bánh hà mùi tiết cứ dưỡng chùm rung áp bí vót bí sai STEM ta bầm đánh xâm bật tì ai lớn ní cứ tha thamay ní riêng là tha bà dưỡng cầm phúc tay prăng chùm rung dưỡng STEM nè trong mơ tức ta STEM chỉ bằng hà mũi smoke smile bằng phốt hiên chai bằng phốt chấm nai bằng phốt nè hơi nè đèn nè từ tu khó trâu nó cứ ta thấu tai smooth network phong kiên co phong bộ máy bộ mô phong đâm bạch đâm bị đọc sai bằng hà địa mạn trâu ca tuấn mình thấm tuấn trop xong phía đã lôi cạm bằng năng ấy tuần một lúc nè ta một lúc dương sập ngày đi ta sai dần tì dương nước non bờ tây dương bàn thứ mất ở bàn chụp nia bị phải sạc nia bàn
từ lúc từ lia nó cầm tung ấy mũi đó nó cầm cầm ấy mũi đó nó cầm ăn cặp hiệp ấy mũi đó đại dương che nó châu rùm chấm này từng ao khnì hái gì bị xét cứ tha à cá sáu chiếu miên bị giòi phớt xem áp stem stem bỏ ăn miên cá sáu chiếu nè hái có ăn từ rồi đấy nè ai cá sáu chiếu trâu ta chấm rồi bằng hà stem nâng miên cá sáu chiếu có mình ăn miên stem mà này nhưng chẳng gì tới tôi sẽ nạp với chi tôi sẽ nạp với chi đại dương bình yên xong ngay đi dương cả đô chia mình bên xong mà phải tốt đây là khám hiểu tôi sẽ nạp chi mà nói của chúng ta tôi sẽ nạp chi để causality logic on nó nghe nè sầm khăn nó hot sầm hẹp dương prà không vị thi vị chia sát có đối chi vị thi nè đi vị trả nè có bắt tay bánh ha chậm nói sao dương sập ngay đi được không để chuyện vậy đó cứ tha guru statistic đòi statistic nè guru philosophy đòi guru philosophy crew methodology đòi crew methodology bay nâng on anti anti great cho kia cắt chẳng bàn role nhưng chẳng bàn systematic scientific resolution box sắc dương của bạn na ở xe lọ nâng à khi ông bằng riêng không mà thà bằng riêng statistic sẽ ắt vô tập hợp anh tích nè bằng riêng methodology ắt tập hợp anh tích nè trong phát cứ nó sao để cứ đăng nó mua tiết để tạm nè dân cứ hôm nay đăng được chung vinh là tây tiết đang ắt ắt do tư một group ắt do tư một bình nè dân đang tha bởi dân riêng statistic nè bởi dân anti great châu ban là sao thì sợi bỏ dân á cá bỏ sẽ ấy tại ban là mà rương á dân ai ta đó bay rương nè buôn rương rương tra hơn dân đang tiết dân ta anti expectation bởi dương mình pra statistic tế nè dương bỏ sẽ ban cầm nật tách nhắc lấy bởi dương miền statistic nó không luôn dương sạp cho về bán dương dây chở nó đại kỳ nè mình đức phan đó hai đi này hai nữ cầm nật sau bao dương bao nhiêu bao sập ngay cứ dương thứ thứ mấy ở phía xì ở năng bạn nè công là cụ nít đau là cụ nít đó cụ nút đau là cụ nút đó nè nè three in one thứ ăn cát nè nè ăn nó đại kia cá là bà hay chay đan thì sao ta đại rồi bây giờ riêng mà chấp cụ từng bay nó ơi ăn thì great chung nè bà đấy miết để sai luôn ai tê đại mình cha cá nó con cá nó sao mà rập căn một buổi chia từng bay nó cho bạn nè đó sao đã sầm khăn nè sao đã sầm khăn đấy cơ việc nhom mình nộp trong slide đấy trong trong đích trong giấy visa đã sập khăn từ nhà visa stem hơi up room hơi bánh hát trong trong phần mô một bánh còn đang trong thà sao chưa điều sập khăn những cái cứ bờ mình ban phao phải giao chia sẽ được cái tế mình ban phao phải giao chia vật chia xa và chạy vật chia thế xong một phút người ta sau kia à cấp cái giá area bot chỉ smart day nộp nông luôn đã sạc xa bao nhiêu ở miền là nâng nộp nông luôn ở miền nâng nông luôn nông ca đắt sai bánh hả nè nông ca bằng cá thay sự mép cá abi vót thay bởi vì chia parat dương dương miền là smart day sau chiều nộp nông luôn trang bị group sống cung prophet sống cung tăng bì lưu đào cao bì nuk yung yêu ta sống cung yung nung rijim ran chuẩn lưu vì chân bành hà nơi thôn đăng bành hà đi dưới sống khán vì sai ở rung sọt ngay đi cứ yung sao thôn đi ta tăng bì literature literacy rớt mi khu lẹ đó literacy tiệp đôi chế bơ mân châu sẽ là phát sao thêm bao nhiêu phần đó à phần đơn rồi có phần nhà smart day sale chiều bán anh nói chi riêng từ lớp vừa đôi cycle chừng nhóm sống lốt mà này dễ em pi san phiệp sao chứ là cam chi riêng nhá và cá đây riêng cua dục trong tận đặng mình to sập ngày nick cứ ta riêng dễ pi phần sự phiệp nâng quân phiệp
không cá sấu chiều nâng mình đọc mình đào cá sấu chiều nè ai bánh hà tí pí cứ tùm rung nâng khlâm xà còn lòng máu sầm đế cá sấu chiều bóc dương vô cục đạn lư ra tập báo sắc xa ra tập báo sấu chiều sắc xa kháng sấu chiều dương bàn bắt tay nơi à khlâm xà đôi chân đấy à form and content trở ta đào tâm khí dương đã bị cha ná pí khẩn thận nơi cả sáu chiều bỏ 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 những gì áo ta trâu form trâu lịch khách nam ra tập ba bậc cúp thử cho bắp của xuống ok approve liềm mà dương mình đã bán miễn cả đại cam can nát ruột bị nứt bị khẩn thận thì nè chẳng cứ tha đã mới ruột bị nứt bị khẩn thận sẽ dương thử bằng rừng à review committee review committee cứ tha bờ thùng bạn mục ăn bữa tập hiệp thế những thứ blind reviewer một thơ đôi bữa tập kia chứ cầm ao mưa mục ao bữa tủ nó cứ tha chia ca bằng rừng nếu làm xà hai cái nặng cái một cái những đơn thông đã viêm đã tranh với bậc cái thằng học này thế những thứ vì miền co thêm mũi và đa dương bảy nhé đâu đi nơi university nông môn nặng chẳng supervisor cái là recycle cái update dạng dũ buôn chân nam ở đó cái bị chung khía train bị bên ngay chứ nó đang bây giờ upgrade thesis bọn này sắp dự nó ta dân sẽ xe biếp mạch đặc nôm biếp mạch ai bia bàn con nộp hiệp bố vì phúc lốt vì bị vọt là hốt con nộp hiệp năm đi kia require bản năng và đây năm cái đó kia require cùng tiết thôi được khôn quân nộp hiếp cái kết đang form kết đang làm sao anh ấy dưỡng ớt kết của lo mới dưỡng kết rương sa bán này ai sa bán thông muốn muối ai kia ai kia việc này ớt kết thả stong đà chiết dưỡng phần mán làm bì form stong đà đồng bọn cái kết dạng mấy làm bì form này cả sở xế nâng à dưỡng anh ấy dưỡng kết kết thấy bản năng kết bản toán từ lùm từ lìa những cái việc bánh hà cháu trở nè bánh hà mùi tiết dừng gần thần nè sao chứ khóa ca chuộc chung nè nâng xoay rốt ca ai cực phiếp nè lơ cô ca bằng rừng quân phiếp ọp rung ca sao chứ rồi bỏ cử sàn ở đồng sạc xa sẵn có thông tài lưu rạc tạp báo rư đầm nai ca sạc xa chỉ chiên ca dược tổ đạn lực làm xa nâng là tập hóa đại tổ tổ bàn thôn thiên biến tịch tuổi tại nữ tại bản tỏ ca chạc chì hơi ca châu rùm bỏ nẹ châm điên biên cầm rạch đại sao ọc màu trong sông mình chào bình năng sông một chiếc rầy.